Ruac mɛ wëë kä Gatluak Tuɔr. Simon Gatluak Tuɔr, ruac mɛ wëë kä ji̱. Ɛnɔnɔ. Alɔ ɛn mëë kuan kɛ ɛn mëë dan. Kɛ cien bä history lɔŋ ɛn raan ni jɛ ti ci tuɔɔk rɛy kuendä. Ɛnɔnɔ kɛ mëë kuɛn Tut Tuɔr, Tut Tuɔr. Lär ni jɛ cie mani kiɛ gan mani kiɛ mani kɛ cie mɛn dɛ kɔat Tut cie mɛn dɛ Gatluak Rɛɛt. Ɣöö tëëkɛ nyamä cä nhɔk ni mëë kui̱ yɛ la na nɛn wala nɛn thi̱n ɔ. Ala wä cɛ wä lɔcdä. Kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi min bi gɔaa kɛ ji̱ gula beli kä ji̱. Ɛnɔnɔ. Kanɛ ca̱a̱t kä jɛ nya yakä na ni dee yɛ kuɛn. Ci ben jɛ rɛ yieen kɛ guic yɛ la guic ŋä gua̱a̱th dɛ mi la nɛn thi̱n ɔ kɛ ti la rɛ thi̱n ɔ. Ti la la dɛ tɔni ci kɛnɛ motivate to dɔ̱ŋ dee ni ciek mi gɔaa bi dee a luaak kä jɛ. Cɛ mi ci kulɛ tuɔɔk ɛ tɛ̈. Mëë ci ciaŋ ben cɛ mi jiäk Simon. Ci ji̱ nyuɔ̱th Tut Tuɔr ɣöö tëëkɛ däman. Kɛ ɣöö raan mi cɛ go̱r ɣöö bɛ kuɛn kä tëë ram ci cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ɣöö bɛ dhil tɛ̈ gɔl ram mɔ ci ja kui̱ ji̱ ɣöö dee raan maaradu. Cu rɛy nyuɔ̱th Tut Tuɔr. Cu Tut Tuɔr bä cu yut dot bä. Cu Tut Tuɔr cu yut tɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn a ɣöö mi cäŋ tëëk mi jakä yɔ la ja jäkɛ kɛ tetdu. Mëë te kɔn kɔn ti ci baba. Ci ŋä cu gaŋ kɛ tëëk ɛ jiäk ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛnɔnɔ mi luni ɣöö cäŋ la ram mat thi̱n bä ni ɛn kui̱ dee di̱t ɛ dan ni ɣöö ram mi jiäk. Nyam wa käm raar duel gɔ̱rä ni kä Kui̱ Adventist Academy mi ca ŋä naŋ thi̱n UN. And then cia bä käm yɛ, and then cia bä nyɔk mi ŋa̱r yɛn ŋa̱r ɣöö nɛnɛ i̱ riɛr i̱ kä ti ni mɛ nɛnɛ kä thilɛ nyɛ riɛr lar mɛ dan mi ta̱a̱ duel gɔ̱rä. Ɛnɔnɔ cu rɛ kui̱dɛ bä cu rɛ nyuɔth bä cu rɛ kä gaŋ kɛ kɛn ti diaal ti la kä dee jek. Ko̱r cuɔp tuɔɔri kɛn a go̱r dee kɛn a ɣɔɔt cikɛ rɔ̱diɛn cu recruit la group. Cien bi lɛ wä thi̱n long story. Cu rɛ ciaŋ gɔaa cu rɛ jɛ nyuɔth. Ciaŋ i̱ gɔaa ci nyuɔth bi cu Gat Tuɔr, Marom Gat Tuɔr cu lɔr yo̱ tɛth bä kɛ ji̱, cu yo̱ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ däman. Mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ kɔ ciaŋ mëë ci nyuɔth ni, ɛnɔnɔ cu time mëë dan i̱ bi Gat Tuɔr bi yet ɛlɔ̱ŋ, cu Kuoth cu nyuɔth naŋ, cu lam tet kädu. Wä tɔ̱ ni ji̱n, tɔ̱ ni kɛn la guic kɛ bä, ɣöö ciaŋ mar ti thin gɔaa. Tɔmɛ, Simon, tëë riet mi gɔaa mi la laari. Kɛ mëë dan i̱ tëë duɔɔr, kɛ kɔn tëë kɔn nuɔɔri mi ci raan tëë, mi tëë raan tëë duɔɔr, raan rɔ raan nyuɔth lɔ gɔaa. La wi̱i̱ cäŋ bi tëë duɔɔr. Ɛn tëë mi cäŋ ni Jubɛ. Cäŋ a dee tëë lar mi dee jek lät thiak guamɛ, mi waŋ wä cɔl thi̱n, the first check. Bɛ wä gat dämɔ. La latdi, la ja latdi, la ja latdi. Cäŋ ci nɛy bä dhaak go̱o̱ri, la nɛy go̱o̱ri bi nɛy jek, bi nɛy lar mal kɔn a gaat. Cäŋ i̱ ciöt ben bi raar. Ɛnɔnɔ, ɛnɔ mëë ciöt bi raar kä Jubɛ la wä latdi kä parliament. Simon cua jɛn ba dhuɔ̱ŋ. Mani mi cien tam. Jɛn ɣöö yɔm mi ci nɛy wä jiäk nɛy ti ji̱ yɔp lat ɣöö thil i̱ lat. Kä lätdi. Rɛw di cua ŋa̱c ɣöö lätdi. Ci tɛth kɛ cieŋä kä Jubɛ, but kä ni go̱r ɣöö biɛ lar. Cɛ na jek ti lon ɣöö ciɛ lar kä Jubɛ ɣöö cieŋɛ dan ciɛ cieŋ juac ni cieŋ ci lat. Cikɛ rɛw kä rɔ̱diɛn, muɔth rɛw. Rɛwdɛ, ci kuɛn kɛ cikɛ tɔt. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔ, min dee diɛn, ala ɣöö ci puɔ̱nydu ci rɔ nyuɔth ɣöö ci tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Ala ɣöö min dee diɛn bä, ma pay liŋ recently, cikɛ arrow ni ti gak ji̱. Ti ci tɔt ni, ku kɛn nyuɔth ɣöö latdi. Mi latdi jɛ nɛ ci mar. Ɛn thil ram bɛl rɛy tɛkɛ dɔ. Ka cɛ ram gua̱a̱ cɛ nööŋ thi̱n cɛ ram. Di Kuoth la te lɔc ɛlɔ̱ŋ, kä di tɔmɛ Tut Tuɔr in ku la gua̱ndiɛn di la te lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bä ni luäk. Kɛ ɣöö guic ɛ cɛ guic ni ga̱a̱r dee cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi wëë ŋä wä kuɛn. Bä la̱t dɛ, bä la̱t. Ɛnɔnɔ. La̱t ɛn da̱a̱n ɛn cɛ guic ɛ ɣöö bä la̱t. Cɛ ɛn tɛm mi jiɛc rɔɔdɛ tɛm ɛ tikɛ ɛ ben raar dee ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ cɛ mi gɔaa cɛ lɛt. Mɛn, latdɛ ji̱ tämɛ. Ji̱n ci dee puc, Simon. Ci dee puc. A tämɛ yio̱w Jubɛ mi ku kɛn yɛl ɛ ja̱a̱n lɔ ni ɣöö yar kɛn yɛ mɔ. Bɛ kulɛ gɔaa di. Tamɛ dee lɔ jiɛɛk ɛn dee mɔri tui̱t wä dee lɔ jiɛɛk kɛ ci li̱w. Thil lɔ jiäk kä ci li̱w. Kä ji̱ gɔl yak cam jɔk. Tëë ciɛ pal pɛn kɔn gaat i̱ kɛ wec i̱ tuut tuɔl ci li̱w cikɛ dee puɔl. Cikɛ dee puɔl kɛ ɣöö dit gaat dämuɔɔr ti dit ka liɛc gaat dämuɔɔr ti yäŋ la jek ni yur ji̱n ɛn gi̱i̱ dɔlɔ. I̱ kök rɔ galamni. Dee kɛn ŋa̱c i̱ wä tekɛ gua̱n ni diɛn. Ɛn ciɛ lan rɔɔdä. Kɛ mi lök ŋä a ciɛ marä kä ca ŋä lɛ wä lök a ciɛ tödä. Kä gaat in kɔn in cä nöŋ yɛ. Kuakä päl kɛ ji̱ gual yak cam jɔk tekɛ gaat ŋuan cɛ yak cam jɔk. Ŋot kɛ dam mäntä. Ni ɛn kɔrä mëë luni wä mëë cɛ ŋä kam tuut tuɔɔr ca kam ɣɔk kɛ te ca kamɛ. Ŋi̱i̱c gaat in lɔ dap tä gaat bä ŋuan gaat dhiec ti jäl kɛ ciokiɛn ka kat i̱ baba tä gɔ̱a̱c kɛ kɛ ɛ gatdɛ ni te lɔ yak kɛnɛ nyar ni nya jɔk yak. Thilɛ kɛ riɛk gan. Kä gaat tuut tuɔɔr a ti cikɛ na dee ciɛn ci marɛ. Guɛcä ɣän ni köör mi rɔm kɛ ala can rɛy dɔaar kä America mi cäŋɛ ni gua̱a̱ mi dee lɛ wä thi̱n mi ci cuuc. A cɛ thil duɔɔr thil ram mi ŋua̱a̱ yɛ kɛ yɛ. A jɛn ta̱a̱ ŋuɛn kärɔɔdɛ. Gaat ro̱o̱l ɛmɛ la lɔcdiɛn la pi̱i̱r, especially gaat ɛ thil gua̱nikiɛn. Bat ɛ wä gaat kä cikɛ lɔcdiɛn pal piny, ko cä lɔcdɛ pal piny. A tɛmɛ mɛn yaak yɛn ɛ ɣä. Yɛn ɛ ri ŋot kɛ tik kɛ wä ci tuut tuɔr ci li̱w. Dee rak wä thil mi jiɛm ci ran mi nɛn, thil mi luɔl ci ran mi nɛn. Ciɛ ŋän mi thiec rɔɔdä la ruac kä rɔɔdä cä wä yak cam jɔk. Mɛn cɛ tik di ja bɛc kɛ bɛc mɛ. Ala jiök ni raan wä nɛnɛ ɛ nyɛ kor nɛnɛ mi cɛ kɔn liŋ, nyɛ kor mi cɛ kɔn liŋ wä thil riɛk jɔm jek. Cua jek wä te yak cua. Ko mi cɛ wut mi car. Cua ku jɔŋ wä yak cam jɔk i̱ ciɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ciek mi ci mi dak. Thilɛ ciek mi ci mi li̱w. Lum kɛ lɔcdɛ. La wä wi̱c mɔ ciek. Wä wi̱c mɔ mur. Wä wi̱c mɔ ciek. Wä wi̱c mɔ mur. Ram mi ram mɔ aŋu mi derɛ ŋa̱c mi la riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dap ni ciaŋ. Ti gaat bä däk kä mari nyan dilɛw. Kɛ gaat kɛ da̱ŋ bä ŋuan ti cɛ wä dap kɛ män kɛ kɔ̱kiɛn. Ti tik in diaal tɛn ti ruac thok dan thil gat mi ci mi li̱w. Li̱w ni gaat gan kɛ ciɛ nya kä jɛ ciɛ nya jɔk ya ci gat di li̱w. Ɣän ci cɔw di li̱w. Nya kä jɛ ya ci cɔw di li̱w. Thil riɛk kɛ cɛ mɛ nɛn mi la riɛk mi luɔn ni puɔ̱nydɛ. Dɔ̱ŋ jɛn kɛnɛ understand kɛ jɛ mɛ wä situation ta̱a̱ thi̱n ti̱i̱di. Mɛ derɛ gaat kɛ kuli ji̱ kɛ wä nyi kure cɛ lɛl la lɛp kɛ wä bɛ interest dan. Bɛ la̱t. Mi luɔn mi ci riɛk dɛ ben tämɛ cɛ lɛ cuc lap gaat tɔn in liɛc cɛ dɛ lar. Ko thil riɛk mi cɛ mɛ nɛn ji̱n puɔ̱ny ji̱n gɛ lɔ tɔr. Mi kuŋä pal gaarɛ ti kä ji̱n ji̱ ram mi ci rɔ nyuɔth ɣöö maari kɛ tuut tuɔr mëëdan. Dee ram ɣöö thil riɛk mi ci mi nɛn. Ciɛ Kuoth cɛ ji̱ cu moc kɛ muc ku. Cɛ ji̱ moc kɛ man ku. Cɛ ji̱ moc kɛ muc ku. Ci man ku ŋuɔɔt. Ni tetdä du. Kɛ wut mi ci ciekdɛ ja̱a̱ŋ ŋuɔɔdɛ te kɛtdɛ. Ti mɛ dee mi dee kui̱dɛ gua̱a̱m mi go̱o̱rɛ kä Kuoth. Kɛ mi ci Kuoth moc kɛ ciekdu mi ci dap gaat kä cɛ ŋuɔɔt te kɛtdu. Di la kui̱c ɛ ɣöö Kuoth favour you. Mi ci ŋa̱c kɛ män ku ŋuɔt te kädu kɛ gaatkiɛn ci Kuoth kɛ ka̱m kɛ, which is hallelujah. Ŋäc ti jiɛn ɛ nyɔk, you start all over again. Cäŋ ɣöö deri liɛc kɛ gaat tuut tuɔɔr mi li̱w ni gua̱ndiɛn a ka̱n gua̱ndiɛn ba̱ny piny kulɛ li̱w ni jɛn. Ɛn ŋa̱c ɣöö ti lat ti cikɛ thɛk wa̱a̱th. Ɛnɔnɔ kuci Kuoth jɛ ka̱mɛdan ɛ nyuth, nyɛ nyuth ɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛr mi I'm nothing to God. Ɛn tɔ̱ mi tuut tuɔɔr cɛr mi nothing to God. Mi dee lar ɛn. Tuut tuɔɔr ŋäc jɛ ɣöö ɛ ji̱n däman kä nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ. Cu gat dämuɔr cuk pil. Kɛn cikɛ di̱t cikɛ tekɛ ni ti ŋuan lɔ̱ŋ ti dee support, ti dee kɛ support kɛ. Mi lɔ lo̱c cäŋ lɛl kum ni raan thurbil. Dee raa muc di̱t lɔ̱ŋ. Ala wä cäŋ a rany. Thilɛ kɛ närikiɛn, närikiɛn ni mëë ŋot kɛ kuɛ. Cikɛ rɔ̱diɛn cu cäŋ ala wä nyiir kɛn ko̱raan. Mi yi̱nda la raa cäŋ kɛ gak. Ala wä bi raa mɔ bi kulɛ na̱n kɛ ji̱. Ciɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ personal issue kɛ kɛ. Gaŋ kɛn ɣä a ram mi can mi cia widow can kɛ I was middle ala late 20. A jɛn ɛ ɣän widow kɛ jɛ. So ram mi cia ram mɔ dee lɛl ŋu kä cia ram mi thɛ baŋ mi muɔn, you know. Guamɛ cɛ rɔɔdɛ bä cɛ rɔ cu naan kɛ cien biar yɛ kɛ raan. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ala ɣöö ni ɛn gua̱n di̱t bä ɛn kula yak cam jɔk ɛ cieŋ ɛ kulɛ kɔak. Cɛ yu la ni interest bä. Cɛ gaat kɛ ciɛ gat ni thar pam cɛ cu kɛ bɛ la favor mi cɛ favor. Ala mi ci kuɛn kɛ nyɛ bär mi cɛ kui̱c kɛ gat yɛ kuɛn kɛ nyɛ bär yɛ jiɛn gat wä nuŋ nyam lual pɛt cɛ rɛ kɛ dap. Cɛ rɛ jut Somalia la larɛ. Can thin tɛn dap kɛ ni ciaŋ. La ciek ma, la ciek ma nyuth, la nyuth thu duel bi ciek ma, ciek ma gam. Which is good. Lɛr ni interest dɛ kɛnɛ gaat kɛ. Ɛn ma lat ji̱ lat ni ji̱ wä nɛ gaat ti kɛ gaat mɔ riɛm. Kuoth dee lar wä nɛ take my side. Kɛ ni wä cɛ gaat ku gɔl kɛ liwe ni jakä North Carolina guamɛ. Mi ci maar mi cie nyuɔth ma ni kɔn ma dee nɛ cu maar kɛ kɛ bä. Cie jɛn mɛ. Lɛ na rɛ ni ciɛn. Ciɛn ŋa rɛ ni köör. La ri ca lɛ dee mɛ. Cie jɛn the purpose ci Kuoth ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ɛ ɣöö bi life dee bɛ bɛc bɛc. You know, bä ga̱r rom. Ala wä thilɛ kɛ naaŋ. Kɛn Kuoth ni wä nɔnɔ. Lɛl kɛ ni jiö tiek ca ni set up. Ɛ guɔ̱r yak cam jɔk. Mi bɛ lual bɛ nɛ. The whole Cam Jɔk family bɛ dhɔny yuth. In the name of Jesus. Bɛ dhɔny. Bɛ dhɔny. Go̱rɛ jɛ biɛ thony kɛ kɛ kɛ. Cuarɛ ŋa̱r kɛ widow. Ɛn widow mi ciɛ ŋuɔ kɛ 2012. 2012. Ci rɔɔd committed to God. And I have to deal kɛ every single person mi ciɛ la rɛy tëëk ɛn ɛmɛ. 2012. Thilɛ wut mi go̱o̱rä bi thiek kɛ puɔ̱nydä cɛ go̱o̱rä bi pal ni Kuothdä. Simon biɛ thony. Biɛ thony kɛ thony mɔ mɔ thony jɛ yukal yak. Lät kä ti gɔɔ gɔaa ɛn ɛn yukal mɛ thil ram kanɛ kä mi gɔaa. Thil ram kanɛ kä mi gɔaa. Cuarɛ ni yak. Ci rɔ yu moc kɛ quality du. Ithilɛ ji̱ puɔn ci puɔn ci kam ciek du ma tɔt mɔ. You know, ci wut ruec kɛ gaat muɔr ci luni rom kɛ single. Ɛn mɛ ci rɔ da nyuɔn wan kɛ cien na ran jiök na di ni mi lel gatdä, di ni mi lel gatdä. Mɛ ŋuɔt gat kɛ kuɛni lo̱k liɛŋ. Ɛn ɛn ni kori cien liɛm cien nɔk. Cieŋ sɛ lɛ duɔr bä pretend like cien mi ta̱a̱ kɛ duɔr. Kɛ lo̱k liɛŋ. I don't deserve to be widow. But mi sɛ ben, I have to accept it to move on. A tɛmɛ ca time kɛ gua̱a̱ cä gaat nuŋ thi̱n ca bi cɔl liɛm. Ɛn i̱ raan tëëkɛ ɣöö derɛ la̱t, derɛ duɔ̱ɔ̱r mi lätdɛ, derɛ lät kä gaat ti. Let me tell you one example. Kɛ 2020 mi nyaman wä graduate. Dhol ɛmɛ ma mar ni cɔl i̱ Tut Ji̱ Käny Thok ni a cɔl i̱ Mamuc. Thil lɔcdɛ kɛ ji̱ kɔn gaat kä man mi cien tɛ. But Mamuc cä jakä nan kä. Ko mar kɛ evil i̱, ko evil i̱ la thar pam jak. Ɛn Cɛytan, ɛn Cɛytan, ɛn Cɛytan, lo̱k ɔ for no reason. Lo̱k ɔ for no reason, jɛn bä la ni interest, la kä cɛ interest kɛn cɛ kɛ lat. Ko mi cɛ guɔr lɛl obstacle, cɛ go̱r bä ben kä America, cɛ kɛ go̱r wɛy lon wä bikɛ wä raar. Bikɛ wä Kenya. Bikɛ ben kä America guam. Mi nyiri ŋa cɛ ŋa nyiri kɛ wä tëk mi ta kam da kiɛ wä ram jiɛk. Nyiri ŋa kɛ wä nɛ ci ŋa nɛ can mi lon wä cɛ go̱r wä can da ba nyuak jɛ kɛn. Cɛ understand, I understand that. La push her away from him. Ci wä moc kɛ politic diɛn la wä nyɛ koram jiɛk, nyɛ koram jiɛk. No, ɛ wä ca ŋa ba̱ny rani di. Bar kɛn rɔ kɛ responsibility. Ni ɛn Thomas mi tëë thi̱n ni kä Tennessee wanɛ mɛ gaat mari cɛn kɛn puɔ̱nydä. Okay. Cuɛ lɛl mi cɛn amɔ Gatluak. Mɛn ni ɛn walɛ mi wi̱i̱ ma sɛ dee wä jek. Gaat ɛ ti ni ram ɛ dee kul kuën ciek. Ta̱a̱ kɛ wuni ti ci kɔk kuthäŋ wuni ta. Ci muc mɔ ciɛ dee ka̱n. Ɛ bi gaat, ɛ bi kä ja̱a̱ŋ ŋi̱c kɛn ji̱. Ya kɔ ben kä duŋ Mamuc, Mamuc. Cɛ dee pa ruec. Mi ci ni kä graduation. Tëë kä gɛr tuɔk kä dee. Ala wä cɛ happen to be kä New York, you know. Thiek kɛ jɛn New Haven ni ci nɛ wä thiɛn kä Yale University. Cuɛ ben. Kɛn gaat kä yɛ pa ruec mɛ ta̱a̱ lɛ kɛn a jiök mama, uncle, mama, uncle. Ko ci nɛ celebration nyɛ mal ci nɛ wä lat kɛ jɛ kɛɛl, Mamuc, we love you. Ba la jiäŋ lɔcdä kɛ ɣöö ciaŋ ca nyuɔth ɛ gaat marä kɛ kula wä thiek yɛ tɔni yɛn in dee kula mar kɛ ŋa. A jɛn mɔ moc kɔn kɛ problem ca lat so many time. We love you. A jɛn a go̱r ciaŋ, you know. Ciaŋ ci wä bi ram mi kɛ yɔw wä bi rɔ thiek kɛ jɛ. Mi tëë mi gɔaa mi tuɔɔk. Bi show up. Mɔ ci nɛy mamu ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ kɛ jɛn mission ɛmɔ kɛn wi̱cdɛ wi̱c. Yɛn gɔl bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛn. Ji̱ ram mi gɔaa mi tekɛ lɔc mi gɔaa ti kɛ yɛ. I love that. Bi Kuoth puɔth. Gatluak Tuɔr. Tëë gɔw ti ci Tut kɛ lät kä ji̱ kɔnɛ jɛ. Kɛn tëë gɔw ti ci lät kä Tut Tuɔr. Wut ci ruec. Blessing ran a kɛn. Deri a kɛn tɛm blessing dhɔr mɛ. Nyuɔth a gaat kä ɣöö tekɛ kɛ na. Ɣöö ci ka na, ci ka wuni, cɛ tekɛ män, cɛ tekɛ kɛ wuni. Bi lar a ɣöö puɔt can. Okay? Can ci wi̱cdɛ wä wä. Ti mɔc muɔ̱ɔ̱ny tin ŋuɔ̱ɔ̱ŋ na kan thi̱n kɛ nyin tekä. But ci can ci wi̱cdɛ wä wä. Mɛn kuarɛ nyuɔ̱th gaat ɛ kɛ ku yɛ ŋa̱c. Mi tëëkɛ mi go̱r support kä gat nyuɔ̱th jɛ jɛ. Bi gat ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ na. So simple. Okay. Cua rɔ moc kɛ ta̱a̱ jiɛk mɔ, a ta̱a̱ mi jiɛk alɔŋ kä kɔn video nɔ ti nɛ kɛ mentality mi dee diɛn mi lolo mi cieŋ ci lɔ ran jiɛk. Ci lɔ ran jiɛk jɛ ram mɔ. Cɛ na ni köl ana bi jɛ wä nɛ. Cien ben jɛ kä ran köl ana bi jɛ wä nɛ riɛk dɔ. Mi lolo wä mi kɛ ran understand is fine too. You know, a yak ni mual kä piny bä ko jiök, I'm very sorry that cɛ te rɛy nɛn ti lolo wä kui̱ riɛk. Wä riɛk kɛ mɔ. Okay. Alɔ ji̱n Gatluak Tuɔr. Ya, cu guic wä ci rɔ tɔw ti guar mi ci rɔ tɔw thin. Ithil ji̱ puɔn, ku puɔn a kä mi ciek dumi tɔt mɔ. Don't do that. Don't do that. I don't choose the widow. Gaat kä kɛn kɛn choose wä bikɛ thil guandiɛn. Nyuɔth rɔ dun gaat kä. A kɛn ŋäc kɛn wä tekɛ cie man kiɛn, kiɛ gualin kiɛn. Ɛnɔnɔ. I'm not talking about myself, I'm talking about God, I think in Korean, okay. Kɛ ŋäc kɛnɛ. Mi cäŋ dee raan go̱r bɛ kuɛn, a raan ŋäc ɛ ɣöö ta̱k a raan ɣöö dee rɛ go̱r ciek kiɛ dee kuɛn lat. Ji̱ gɔl yak cikɛ fail. Bi riɛr kɛn kɛ rikiɛn ti a tekɛn thi̱n kä bikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ɣän carɛ kɛ kɛɛr tin ci la bɛ rɛn wanɛ mɔ. Bi Kuoth ɛ lat kɛ kɛ gɔaa. Ji̱ gɔl yak cam cam. Ɛ kɛ tik kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m tik. Ɛ yak ci Kuoth ɛ ka̱m tik. A tik.